Morning everyone, welcome back to my channel again. Pini bai Diphu chedam thupo. I'll miss this place and this view. Paramount Shrine, Trinitas. I'll miss this place. Parosi. Chesik tang at-et lo non abang ke ya. Mepai ta patumi chenam address chi. Okay, bye bye. Netum dampo. Bye bye. Ke bag isi isivet non thu ke jo tilup ke-ong netum, that's it, shopping kuri onglo. Tilup ke-ong so kali jo. Lata photo kachotuli lok. White pen eklar ke. Kedampo ke jo. Gari chethappo. Dam chano. Kali lo. Tara, kehang dampo. Kedam lo dei ha. Thanks for visiting tha. Mo kaprek arni vang thupo. Paramir tovar bethe ik thip lang mepik. After that only we can go. Welcome to Raha Toll Gate. Thank you, thank you for that. Mek imai mui na jo, sa jun nam lang pu. Aya. Konat lo hotel amen ta? Joyram Dhaba. Joyram Dhaba. Mek ipik lo bo. Mek i tema. Sa jun nampo. Ta thangta ave jo. Khali. Singra ta avelo, misti ta avelo, jot ta avelo, sa pura sa lapen ruti chotlo. Ruti choponpo. Expect nak lo dei nangtum. Nanglelo ya. Wah. Wah. ৰুটিটো আৰু আহিব না? অ, অ, দে। মানে গৰম গৰম chono pe alo jo. Tumiyo ma? An chelo ante hedi. Chotap lang tung tung. Nangtum hai ni nang penan chai ya tu. Nangtum da osan ka kangchek lok lok ko. Chek chek ni. Layo layo. Chai ke lok ba. Tumiyo. Neke hang pulo ma, soni pai nang chek dena ma. Hang ahi dalo. Local chicken. এক প্লেট দিছে না? হয়, এক, মানে অনলাইন পেমেণ্ট কৰিব পাৰে ন? হয়। অনলাইন পেমেণ্ট কৰি ল'ব। হয়, nangtum lo lagi. Kiba, ভাজি আনিব। অ, অ। চব্জিটো ভাল লাগিছে। আচ্ছা, ঠিক আছে। হয়। Nangtum dah lah nang payment ha. Chadeni lo yo. Jadi itu fork আনি দিয়কচোন। চামুচ, চামুচ। Neri lo neke system ave. Chicken to chumi hai. নহয়, নহয়, এনেকা কাচ্চা কাচ্চা দি যে। অ। Chumi lo, ekdom itip kelut ke thangta ave lason hotel ta di. Non ba chumi lo, ning teng sam olo, ruti chumi pik soft pik an. Satisfied lo. Inglang. Kelang me. Oi, thengpi si nangklang thip thip det lo. Karbi Anglong kelut lo. Yay. Yay, Karbi Anglong chele lo. How is it, Josh? Hi. Hi. Pinu ke kasolo me Hotel ajo. Non ke liki bang ya, kethon dun lo. Tilup dopik. Ke la bag dolo. Bye bye. Bye. See you in the next trip. So here I am back with my chek ahem. Duk box tame ehem chedo sining kangsam. So I'm very happy that I'm home. Ne kachinghon nei Karbi Anglong, ne kachinghon nei hem barak dak sitame ne hem kevang, kachevang, ning chingsampiklo. Chingtungpik anlo, ekdom hantilo non ne. I miss my bed. Ne bed chingtung neilo, kaprek kethang ta chingtung te. Nangvai ke hanti pen mek jangpo. No one will disturb me. So, tangte video abang ke la-an chotlo, way back home. So, thank you so much for watching. If you like this video, give it a thumbs up. And please do share with your friends and families. And thank you so much for your love and support. Dak an nangkele apot. So don't forget to like, comment, share, and subscribe. See you in the next video.